بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المحصي الذي أحصى كل شيء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحي المحيي، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله والنبي. اللهم صل وسلم وبارك على السيد القرشي سيدنا ومولانا محمد أشرف العرب وعلى آله وصحبه وذريته ومن إليه ينتمي. أما بعد. Yang kita muliakan, kita hormati para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji dan syukur yang setinggi-tingginya kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan rahmat, taufik, dan hidayahnya jualah kita bisa berkumpul, bertemu kembali di Masjid Bustanul Muhibbin yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Para muhibbin rahimakumullah, الثامن والخمسون من أسماء الله الحسنى المحصي. Yang ke-58 dari nama-nama Allah Al-Husna ialah Al-Muhsi. Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu menjelaskan tentang nama Allah Al-Muhsi. هو العالم، ولكن إذا أضيف العلم إلى المعلومات من حيث يحصي المعلومات ويعدها ويحيط بها سمي إحصاء. والمحصي المطلق هو الذي ينكشف في علمه حد كل معلوم وعدده ومبلغه. Al-Muhsi artinya adalah Al-Alim, yang mengetahui. Yang mengetahui. Tetapi apabila disandarkan itu pengetahuan dari sekira-kira menghitung yang diketahui dan meliputi dengannya, maka dinamakan muhsi. Jadi Al-Muhsi ini mengetahui dan menghitung. Nah, kalau Al-Alim itu hanya artinya mengetahui. Al-Muhsi mengetahui dan menghitungnya dengan hitungan yang pas, kada kurang kada lebih dari apa yang diketahuinya itu. Di dalam Al-Quran, Allah berfirman, "وأحصى كل شيء عددا." Allah menghinggai, menghitung tiap-tiap sesuatu itu bilangannya. Di dalam laut kita tahu ada iwak. Nah, maka itu namanya alim, tahu. Di dalam laut ada ikan paus, ada ikan kakap, ada ikan ini, ikan itu. Kita tahu, itu namanya alim. Tetapi kalau tahu dengan jumlahnya, di dalam laut ikan paus jumlahnya 1.100.000 ekor. Ikan kakap dalam laut itu jumlahnya sekian-sekian ekor. Nah, itulah al-muhsi. Al-muhsi. Mengetahui sesuatu dan jumlah dia hitung dengan hitungan yang pas. Kita tahu malaikat itu ada. Kita beriman malaikat itu ada. Tetapi kita kada tahu berapa jumlah malaikat. Nah, Allah tahu malaikat yang ada di bumi sekian, malaikat yang ada di langit pertama sekian, malaikat yang ada di laut sekian. Persis jumlahnya, kada kurang lebih. Itulah nama Allah Al-Muhsi ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Yuhsi kulla syai' adada, dia menghitung tiap-tiap sesuatu bilangannya. Wa yuhsi amalal ibad, dan dia menghitung amal perbuatan hamba-hambanya. Nah, Allah mengetahui dan menghitungnya berapa amal baik dari kita, berapa amal sunat yang kita kerjakan, berapa amal wajib yang kita kerjakan, berapa amal haram kita kerjakan, berapa amal yang makruh kita kerjakan, berapa amal yang mubah dikerjakan. Itu semua Allah mengetahui, kada kurang, kada lebih. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi tidak ada amal kita ini berapa jumlahnya, tidak ada melainkan diketahui, dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hitungan yang pas, tahdida. Al-mu'min bismillahil muhsi ay yuhsi amala nafsihi wa yuhsi zada ma'adihi. Kalau kita sudah percaya, sudah beriman bahwa Allah Ta'ala itu menghitung amal perbuatan kita, sedikit pun tidak ada amal yang luput dari hitungan Allah. Nah, kalau kita sudah beriman itu, percaya demikian, maka kita mesti menghitung amal kita dan menghitung bekal yang akan kita bawa untuk hari akhirat nantinya. Nah, jadi kita hitung amal kita. Karena kita percaya bahwa Allah nanti akan menghitung amal kita, maka kita pun mesti menghitung amal kita ini. Nah, mulai pagi, baisukan sampai kamarian, apa amal-amal yang kita perbuat, yang wajib apa, yang sunat apa, yang makruh apa, yang haram apa. Nah, dihitung. Dan kita menghitung pula bekal sangu untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hitung bekal kita, berapa kira-kira, apa-apa amal kira-kira yang bisa menyampaikan kita kepada keridhaan dan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mesti dihitung. Kalau kita hendak musafir, kita hendak umrah misalnya, contoh umrah. Kita tahu kita umrah dari sini, kita di Jakarta, Jakarta singgah. Habis di Jakarta kita singgah, kita terbang lagi, jalan lagi ke Jeddah, singgah lagi di Jeddah. Di Jeddah menuju Mekah. Dari Mekah kena menuju Madinah. Dari Madinah bisa ke Jeddah, bisa ke Jakarta langsung. Nah, itu kita hitung. Nah, lalu kita hitung apa sangu kita, bekal kita di tiap-tiap tahapan-tahapan perjalanan itu, supaya kita jangan sulit. Oh, ini singgah di Jakarta. Di Jakarta ini singgah kira-kira setengah hari. Bekalku di Jakarta itu cukup demikian. Kena di pesawat 9 jam. Bekal di pesawat yang kita siapkan apa? Ini, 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 ini. Nah, kena di Jeddah, di Makkah kita sekian hari, bekal kita di Makkah berapa cukup kita sediakan. Nah, bila kita musafir dengan demikian cara, maka musafir kita akan mengalami kemudahan-kemudahan dalam menjalankan ibadah umrah itu. Nah, coba kalau kita kada berperhitungkan, kita kada bersedia bekal, atau bersedia bekal cuma kada berhitung, ini baju, tapih, sembuat dalam tas. Kada mahitung nah mana pacang dipakai kena di Jakarta, mana yang pacang dipakai sagan baihram, mana nang bakal dipakai di Jeddah, mana bakal dipakai di Makkah. Kalau kita kada berhitung, itu kita sulit. Walaupun kita membawa bekal, tapi kalau kita kada menghitung bekal ini diperlukan di sini, bekal itu diperlukan di situ, itu harus menghitung. Supaya perjalanan kita dalam mencapai umrah ini menjadi umrah yang bagus yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, demikian pula perjalanan kita menuju surga. Kalau kita kada berhitung, kada bakal sampai. Kalaupun sampai, menemui kesusahan-kesusahan. Kalau kita kada menghitung bekal. Berapa tempat yang kita singgahi dulu hanya sampai ke surga tuh? Satu yang bakal kita singgahi sebelum ke surga itu sakaratul maut, kematian. Kalau kita kada mati, kada bakal ke surga. Bila mati ini kita persiapannya kada bagus, kada bakal sampai ke surga. Sakaratul maut merupakan sesuatu yang pasti dilalui oleh setiap manusia yang ingin ke surga. Nah, kita hitung, kalau aku kena sakaratul maut, apa bekal yang aku siapkan di masa sakaratul maut itu? Apa kira-kira bekal kita sagan sakaratul maut? Nah, walaupun kita punya bekal banyak, cuma kalau persiapannya kada bujur, itu kesusahan kita, kesulitan. Bisi duit banyak, cuma andaknya dalam tas, di bawah bagasi, kada kawa maambil kita. Di pesawat tuh besangu duit saling banyakan, dibuat dalam kupur, di bagasi. Datang pegawai pesawat menawari barang apa lawan kita, kawa nukar kita, kada kawa, duitnya di bagasi, banyak ai besangu. Kenapa andaknya kada pas? Nah, bekal akhirat pun demikian. Yang diajarkan oleh Allah dan Rasul, ada amaliah-amaliah khusus yang disiapkan untuk tempat-tempat itu. Pertama yang kita mesti lalui itu adalah sakaratul maut. Nah, kaya apa cara supaya sakaratul maut ini husnul khatimah? Karena bila ini kada husnul khatimah, kada bakal sampai ke surga. Kalaupun sampai ke, bisa macam-macam yang dilalui, susah payah. Nah, jadi kita hitung sejak dini sangu untuk sakaratul maut supaya husnul khatimah. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita? Ujar Nabi kita, kematian itu sesuatu yang sangat sulit. Sakitnya mati itu komplit, ruhani dan jasmani. Nah, itu sakitnya mati. Nah, satu sakitnya sakit penyakit dulu. Malaikat mencabut nyawa dari urat-urat. Itu sakit luar biasa. Ujar Nabi kita mengatakan sakitnya luar biasa. Ini Nabi yang mengisahkan. Satu itu. Sakit yang kedua, sakit hati. Apa sakit hati? Meninggalkan anak, meninggalkan laki, meninggalkan bini, ninggalakan kabun bagi nang bisi kabun, ninggalakan mobil bakal bisi nang bisi mobil, ninggalakan gedung nang bisi gedung. Sakitnya hati luar biasa. Kalau kita bisi gedung, gedung kita hilang sebuah, sakitlah hati, sakit. Mati pang, samuaan ditinggalakan. Bayangkan sakitnya hati urang handak mati nitu. Apalagi rumahku ni ganalnya. Kena aku mati, biniku kawin ka lain. Wah, sakit banar hati mikirakan itu. Mana sudah penyakit di awak, tambah sakit hati. Bakal meninggalkan orang-orang yang dicintai, meninggalkan hal-hal yang dicintai. Jadi sakitnya mati itu komplit sakitnya. Nah, di situlah Nabi kita memberikan doa supaya kita nyaman menghadapi mati itu. Banyak doa, tapi kada semua doa untuk itu. Nah, Rasulullah dalam sebuah riwayat menyebutkan beliau berdoa, "Allahumma a'inni 'alal maut wa hawwinhu 'alayya." Ini doa dipakai Nabi. "Allahumma a'inni 'alal maut." Ya Allah, tolonglah aku menghadapi kematian. "Wa hawwinhu 'alayya," dan mudahkan itu mati atasku. Ini doa dibaca Nabi. "Allahumma a'inni," ya Allah, tolong aku, "'alal maut," menghadapi mati. "Wa hawwinhu 'alayya," mudahkan mati itu atasku. Nah, kalau kita takutan menghadapi mati, baca doa nih. Mun kada takutan, kada baca, kada apa-apa. Mun asa takutan mati, baca doa nih. "Allahumma a'inni 'alal maut wa hawwinhu 'alayya." Kada bisa bahasa Arab, bahasa Indonesia. "Ya Allah, tolonglah aku menghadapi kematian dan mudahkan itu kematian atasku." Nah, itu doa. Yang kedua, menghadapi sakaratul maut itu, ujar Nabi kita, "Akhbarani Jibril," aku dikabarkan oleh Jibril, "anna la ilaha illallah unsul muslim inda mautih," bahwa la ilaha illallah teman penghibur kita waktu kita mati. Jadi dua itu sekada-kadanya persiapan kita yang kita perhitungkan sejak sekarang untuk menghadapi sakaratul maut itu. Pertama doa, yang kedua perbanyak la ilaha illallah. Perbanyak la ilaha illallah. Supaya apa? Karena la ilaha illallah ini akan menjadi teman menghibur kita pada waktu sakaratul maut. Bini kada kawa menghibur, laki kada kawa menghibur, anak cucu kada kawa menghibur lagi. Yang bisa menghibur kita waktu sakaratul maut hanya satu, la ilaha illallah. Nah, jadi kalau kita beramal la ilaha illallah berapa kah sehari, itu karena di waktu sakaratul maut dia akan muncul menjadi penghibur kita, penentram hati kita menghadapi malaikat maut itu. Nah, jadi ini bekal yang mesti kita siapkan untuk menghadapi kematian. Yang kedua, yang mesti kita hadapi, mesti kita jumpai, fitnatul qabri, fitnah kubur. Kubur itu fitnah, kubur itu ujian. Sempit, gelap gulita, banyak cacing, banyak ulat, ada ular, macam-macam. Belum lagi Munkar Nakir, belum lagi himpitan kubur. Nah, kalau kita kada persiapkan itu sejak sekarang, pasti kesusahan masuk kubur. Kenapa? Karena kita kada pernah membiasakan masuk kubur. Nah, kita kada pernah membayangkan kubur itu kayak apa. Tapi Nabi menyatakan bahwa kubur itu, ujar Nabi, tempat yang paling sulit. Kalau di situ kita kada punya persiapan, kada punya bekal yang khusus untuk kubur, kita kesusahan. Dihimpit kubur, datang malaikat Munkar Nakir yang luar biasa menakutkan. Menakutkan Munkar Nakir. Nah, lalu apa Rasulullah mengajarkan kita untuk bekal khusus menghadapi fitnah kubur ini? Rasulullah menyatakan, "Man qara'a suratal Muluk kulla lailah lam yadurruhul fattan." Siapa-siapa yang membaca surah Muluk, Tabarak, tiap-tiap malam, dia akan selamat dari fitnah kubur. Nah, baca surah Tabarak, kulla lailah, tiap-tiap malam. Baca itu, maka kubur kita akan luas, kubur akan terang, Munkar Nakir akan bisa kita jawab, himpitan kubur akan dicegah oleh surah Muluk itu. Jadi orang-orang bahari mengamalkan Tabarak itu, itu persiapan untuk alam kubur. Persiapan alam kubur. Yang mana surah-surah lain di Al-Quran fungsinya tidak demikian. Surah Waqiah bagus, tapi kada untuk kubur. Surah Yasin bagus, tapi kada untuk khusus kubur. Yang untuk kubur ini surah Muluk. Tabarakalladzi biyadihil muluk. Itu tiap-tiap malam kita siapkan jua bekal itu. Nah, yang kedua, Nabi mengatakan, menganjurkan untuk menghadapi kubur itu doa, berlindung dengan Allah. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Doa di tasyahud akhir biasa. Nah, itu doa, doa supaya kita selamat dari azab kubur. Karena kubur pasti kita lalui, pasti kita masuki. Kalau kada ada persiapan, kita akan susah. Kemudian yang ketiga yang kita akan hadapi, al-muksu fil qabri. Kita di kubur tuh diam. Berapa lawas kita diam di kubur? Ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Bisa ribuan tahun kita di kubur. Nah, ribuan tahun di kubur, kalau kadada bekal, kita bisa membayangkan. Jangankan 1000 tahun kita kadada bekal, seminggu aja kita kadada bekal. Nah, ini dalam kubur sekian tahun kita, apa sangu kita, itu mesti diihsa, mesti dihitung. Kalau kita beriman dengan nama Allah Al-Muhsi, sembahyang kada kawa lagi di kubur, puasa kada kawa lagi di kubur, amaliah-amaliah kita di kubur putus. Nah, Rasulullah mengajarkan, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salas." Jar Nabi, bila mati manusia, putus sudah amal, kada bisa berbuat apa-apa lagi. Kita dalam kubur membaca la ilaha illallah, kada jadi pahala lagi. Dalam kubur membaca salawat, kada jadi pahala lagi, karena bukan zamannya taklif. Di kubur itu bukan zamannya kita dibebani untuk sesuatu. Nah, jadi dalam kubur itu putus sudah amal, kada bisa apa-apa, kecuali tiga hal. Nah, tiga hal nang kada putus terus mengalir ke dalam kubur, walaupun kita sudah meninggal, terus datang dalam kubur. Sadaqatin jariyah, sadakah jariyah. Nah, sadakah jariyah. Kita bersedia sudah ada bawakaf samitir segi ampat tanah, umpat nukar orang beulah masjid. 4 meter. Dibangun masjid. Nah, maka selama masjid itu disambahyangi orang, terus mengalir dalam kubur pahalanya. Ini nang manyamani di kubur. Ini yang manyamani di kubur. Amal lain sudah kada bisa. Ada batinggal sadakah jariyah. Aw ilmin yuntafa'u bihi, atau ada ilmu yang kita ajarkan yang diamalkan orang. Imam Bukhari mengumpul hadis, mengarang kitab hadis. Imam Bukhari 1000 tahun lebih yang lalu. Dibaca orang kitab Bukhari sampai hari ini, sampai pahalanya mengalir lawan sidin. Terang kubur sidin, luas kubur. Kenapa? Setiap kali orang baca kitab Bukhari, sampai pahala. Itu ilmu yang dimanfaatkan dengannya. Imam Ghazali mengarang kitab Ihya tahun 500-an Hijriah, parak ribuan tahun sudah. Dibaca kitab Ihya, sampai pahala Imam Ghazali, tarang kubur sidin, lapang kubur. Kenapa? Karena ada ilmu yang dimanfaatkan dengannya. Yang ketiga, waladin salih yad'ulah, anak salih yang mendoakan. Nah, abahnya dalam kubur, anaknya nang berdoa, "Ya Allah, ampuni dosa abah mama. Ya Allah, rahmati kubur abah mama, lapangkan." Nah, karena ini anak salih, doanya diijabah Allah, nang kuitan tarang kuburnya, lapang kuburnya. Nah, kalau kita bersiap-siap untuk dalam kubur, antara tiga nih, baik ketiga-tiganya bagus lagi. Ada sadakah jariah, ada ilmu yang dipakai orang, ada anak saleh nang mendoakan kita. Maka selama itu jalan, dalam kubur pun dapat nikmat, dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat yang pasti kita lalui menuju surga itu adalah mahsyar, lapangan berhimpunnya seluruh makhluk manusia dari Adam sampai hari kiamat kumpul. Nah, mahsyar. Di situ kadada warung. Kadada warung. Di situ kadada orang berjual apa-apa. Kayak apa cara kita menghadapi di mahsyar itu? Kada satumat di mahsyar nih. Ratusan, bahkan mungkin bisa ribuan tahun di padang mahsyar. Kayak apa kita? Kita di sana itu sama aja kita di sini. Berasa, melihat, mendengar. Cuma pindah tempat. Nah, kita di dunia sakit di kibit, di padang mahsyar pang kaina sakit jua di kibit. Kada ada bedanya. Walaupun belain lawan di sini kada. Kita di sini makan kanyang, di padang mahsyar pang makan kanyang jua. Kita di sini haus, padang mahsyar haus jua. Sama. Cuma tempatnya aja beda. Kitanya kita ini nih pang orangnya. Nah, kalau pang kita lain kita, kada kita orangnya. Coba kita lihati gambar kita. Nang umur 50 tahun, lihati gambar 10 tahun bahari. Iyalah kita nitu. Iya kita nitu. Cuma 10, 50 tahun lalu kita masih halus, masih baik. 50 tahun sekarang kita iya itu jua orangnya. Di sini di kibit sakit, dahulu sakit jua di kibit. Kadada beda. Walaupun tubuh kita belain, tapi kita ni ya itu orangnya. Yang di kubur kita ni pang gina, nang di mahsyar kita ni jua orangnya. Nah, di situ kadada apa-apa yang diharapkan. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita untuk bersiap-siap menghadapi padang mahsyar kayak apa supaya jangan haus, jangan lapar, jangan betilanjang di situ. Kan yang kapannya sudah hancur. Kapan hancur? Lalu Rasulullah bersabda, ujar Nabi, "Man kasa fid dunya lillah kasahullah. Wa man at'ama lillah at'amahullah. Wa man saqa lillah saqahullah." Nah, di padang mahsyar, ujar Nabi, manusia sangat susah payah, telanjang, lapar, haus. Siapa dalam dunia suka memberi pakaian, nah, dalam dunia suka berbagi baju, berbagi baju dalam dunia suka, kasahullah, di padang mahsyar kena diberi Allah pakaian, baju nang diberiakan. Kalau untuk menghadapi padang mahsyar, pakaian. Memberi hambal pang, lain kisahnya hambal. Walaupun berpahala jua. Memberi selimut, lain kisahnya. Khusus menghadapi ini, mesti baju nang kita beri. Nah, Kupiah beriakan dua urang, baju beriakan dua urang, salawar berii urang. Supaya apa? Di padang mahsyar itu yang kita berikan itu dikembalikan oleh Allah untuk kita. Jadi kalau kita bersedekah baju itu ada kekhususan, ada kelebihan daripada kita bersedekah duit. Sedekah duit itu berpahala jua. Tapi kalau untuk padang mahsyar tuh lain kisahnya. Ini perlu baju, bukan perlu duit di padang mahsyar. Wa man at'ama, siapa yang memberi makan dalam dunia lillah, karena Allah. Dalam dunia katuju memberi makani urang. Nukar nasi bungkus dibaginya lillahi ta'ala. Kadang mangiau urang ka rumah, mengundang urang ka rumah diberi makan karena Allah Ta'ala. Nah, orang yang demikian dalam dunia, at'amahullah, di padang mahsyar dapat makanan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man saqa lillah saqahullah, siapa yang dalam dunia suka memberi air minum karena Allah, saqahullah, di padang mahsyar diberi minum oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bersedekah tuh mesti bervariasi. Kadang-kadang kita bersedekah duit, bagus. Ini waktu lain bersedekah baju, bersedekah nasi, bersedekah apa lagi, air minum. Karena fungsinya lain-lain, kegunaan lain-lain. Orang yang kada biasa bersedekah baju, sedekah duit aja, di padang mahsyar telanjang inya. Telanjang. Kenapa? Dalam hidup kada pernah bersedekah baju. Karena hadisnya mengatakan, man kasa, siapa yang memberi pakaian lillah, karena Allah, kasahullah, Allah beri pakaian dia. Parak hari raya sedekah baju. Dipilih-pilih waktunya. Nah, itu untuk menghadapi padang mahsyar. Kemudian yang kelima yang pasti kita lalui sebelum masuk surga, al-hisab, dihitung. Dihitung. Berapa diberi umur? 60 tahun. Dihitung. Berapa berbuat baik, berapa berbuat dosa, berapa nikmat nang diterima, kemana aja membelanjakan, kemana aja mengguna, dihitung oleh Allah. Nah, kalau kita kada menghitung di dunia ini, kita bakal kesulitan di situ. Kalau kita sudah menghitung duit sejuta dikabat, hitung sejuta dikabat. Kayaknya pas urang hitung jar urang, sudah bakabat sejuta, 2 juta. Mau duit sabakul bisi kita, hitung jar urang. Nah, menghitung kaya apa mun kada berhitung bedahulu? Dalam dunia aja susah kita, apalagi di akhirat. Kalau kita kada menghitung dalam dunia. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wa zinu anfusakum qabla an tuzanu, fa innahu ahwanu alaikum fil hisab ghada." Ujar Sayyidina Umar, hitunglah diri kamu dulu di dunia, karena itu mempermudah nanti di akhirat. Mudah. Kalau sudah kita biasa menghitung, mulai besukan tadi sampai kemarian, hitung amal. Yang baik, alhamdulillah. Yang kada baik, astagfirullah wa atubu ilallah. Dihitung. Kena subuh kita hitung pulang, mulai maghrib sampai subuh. Sembahyang maghrib, baca Quran, ini itu, alhamdulillah. Oh, tadi ada berbuat dosa di sini, di sini, astagfirullah wa atubu. Kita hitung bedahulu. Kena di padang mahsyar kita kada sulit lagi karena sudah berhitung bedahulu. Ditambah lagi doa yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma hasibni hisaban yasira." Nabi dalam sembahyang berdoa, "Allahumma hasibni hisaban yasira." Ya Allah, hisablah aku di akhirat hisab yang mudah. Aisyah mendengar, "Wahai Rasulullah, pian berdoa napa tadi?" Jar Nabi, supaya hisab tu mudah kena di akhirat. Nah, kada disulitkan oleh Allah. Hisab secara umum aja. Kada hisab nang detail, kada. Nah, hisab secara global nyaman lakas. Kalau tunggu dihitung kebijian, dihitungi, bah, susah payah kita. Nah, itu untuk menghadapi hisab, hisab yang mudah. Yang keenam yang kita mesti lalui, al-mizan, timbangan. Habis dihisab, ditimbang amal. Nah, ditimbang. Wa amma man saqulat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatir radiyah. Orang yang timbangan kebaikannya menang, dia selamat. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Orang timbangan amalnya, kebaikannya ringan, dia akan celaka. Nah, lalu kita disuruh becari amal. Becari amal, apa amal nang paling berat untuk timbangan kebaikan ini? Amal ibadah taat kada kehitungan banyaknya. Wirid, zikir, macam-macam zikir. Macam-macam amalan, wirid, ratib itu ini. Kalau kita baca semuaan, kada mayu waktu, kada mayu umur. Buku amalan kaya ini kandalnya nah. Baca saban hari kada mayu waktu. Nah, lalu kita disuruh memilih. Nabi jua melajari mana nang paling perlu diamalkan, mana nang paling perlu diutamakan. Karena mun samuaan kada mampu manusia. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min syai'in yuda'u fil mizan asqalu min husnil khuluq." Jar Nabi, tidak ada satu amalan yang paling memberatkan timbangan amal kebaikan melainkan husnul khuluq, baik budi pekerti. Nah, ini membantu kita. Membantu kita. Nah, Abu Hurairah bertanya kepada Rasulullah, "Wa ma husnul khuluq?" Apa garang baik budi pekerti itu, wahai Rasulullah? Ujar Nabi, "Tasilu man qata'ak." Engkau menghubungi orang yang selama ini memutuskan hubungan dengan engkau. Nah, "Wa ta'fu amman zalamak," engkau maafkan orang yang menzalim engkau. Kita memaafkan orang yang menzalim kita. Orang pernah menampiling kita, atau orang pernah mengambil harta kita. Kita maafkan. Kita maafkan. Ini pahalanya nih jauh lebih besar daripada sembahyang sunat semalaman suntuk. Mulai isya sampai subuh, ini pasahapan nah orang sembahyang. Pahalanya berpahala. Tapi mana kina ganalnya, mana beratnya di timbangan lawan kita memaafkan kepada orang yang pernah zalim kepada kita, ganal itu, besar itu pahalanya. Nah. Wa tu'ti man haramak, dan memberi orang yang kada pernah memberi engkau. Itu ganal pahalanya, membantu untuk timbangan amal kebaikan. Inya ni mun tembe di warung kada suah memberi minum kita. Padahal inya orang sugih. Taimbai makan di warung kada pernah membiarakan kita makan, minum. Nah. Tapi kalau kita masuk baik akhlak, orang ini seumuran dia suah membayari aku makan nih, hari ini inya aku bayariakan. Jam berapa makan? Bayari. Padahal inya kada pernah berbuat baik lawan kita. Nah, tapi kita bayari makannya. Itu namanya wa tu'ti man haramak. Nah, pahalanya itu sembahyang 1000 rakaat masih tinggi sebungkus nasi dibayari orang nang kada pernah nang memberi kita makan itu. Nah, ini memberatkan timbangan amal. Makanya amal tuh ada martabat-martabatnya. Ada amal ini sekian pahalanya, ini tingkatannya, ya ini takurang, ini takurang. Jadi pilih-pilih, dicari-cari mana amal yang paling memberatkan timbangan kebaikan kita. Para muhibbin rahimakumullah, sesudah ditimbang amal terakhir, nah, bila selamat di sini surga dah, sirat, titian siratal mustaqim. Bila kawa nyubarang, selamat dah. Bila gugur, ke neraka. Nah, ini persiapan akhir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, "Asbatukum ala sirat "Asyaddukum hubban li ahli baiti wa ashabi." Orang yang paling selamat di titian itu, orang yang sangat cinta kepada keluargaku dan sahabat-sahabatku. Makin kita cinta kepada keluarga Nabi, zuriat Nabi, makin kita cinta kepada sahabat Nabi, makin kuat pijakan kita di siratal mustaqim, kada akan tergelincir ke sana. Itu salah satu sangu kita untuk supaya selamat bisa menyeberang titian siratal mustaqim. Nah, sampai nyubarang dah surga sudah. Surga. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi kalau kita beriman kepada nama Allah Al-Muhsi, kita mesti menghitung bekal kita di akhirat sesuai dengan tahapan-tahapan kita tadi, sesuai dengan apa-apa yang diperlukan dalam tahapan-tahapan itu. Kalau kita bersedia dalam dunia dengan sesuai demikian tadi, kita akan mulus sampai ke dalam surga dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian 59, Al-Mubdi'u. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka al khaira ma sa'alaka abduka nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa nasta'idaka abduka nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna nas'aluka at-taufiq wal hidayah, istiqamah wal husnil khatimah, wa tawassalna bi jahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma in ziyadan fid din wa barakatu umur, sihatan fil jisim wa sa'atan fil rizqi, taubatan qabla maut, wa sa'adatan indal maut, wa ba'dal maut, wa afwan minal hisab, wa minal azab, wa nasiban minal jannah, warzuqna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa a'udzubika su'al khatimah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. يا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما.